Trop bien. Pierre de forge 5, c'est exactement ce qu'on cherche. Ah ah. Ouh, la petite pierre de forge 6 qui était cachée. C'est un truc de fou ce jeu pour ça. Pour ça, c'est vraiment un truc de fou. Bon, il y a ce passage là, il y a le passage là qu'il faudra faire. Ah, boss. Du coup, on va faire les autres passages avant. Hein. Ah, je me disais bien qu'il y avait un chien là-bas. C'est calme. Ouh, des pierres de forge 5. Let's go.